Tabi parhorasan ma hupasahat hami tuhamu akka amanami enanami haha anggi nang napinaribot saluhut hita na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulauta didongani jala dipasu-pasu Tuhatta Yesus mahita saluhutna. Au sintua rosmala lumban raja buru situmorang rapdohot amata sintua be siregar sian HKBP Kernolong Resort Jakarta makkobasi partangyangan di Manogoton. Tapuk kama partangyangata marhite tangyang na binuaton ni amata parjamita. Tapasada marohata mertangyang mahita. Puji-pujian dohot mauleate husombaw kami tujulom ale di bata amanami. Siala padongan yomu di acara renungan embun pagi na pinatupan ni Radio Pelita Kasih. Rap dohot huriam HKBP Kernolong. Pasu-pasu mahatam na pinasahat inaposom. Suang songoni manang akadongan nami narap martangyang Manogoton. Leho dinasida dame dohot las ni roha marsaulihon hatami. Akadungan namin natongon di bagasan hamaolon, manang parukilon, tuhodo pasatol namin nasida, asi maroham, lehon habistaran dohot bisuk, asa margogo nasida makamonakon parikilani. Sato genari nang begyon nami mahatam na badiyay, pati roha dohot pikiran nami, asa tahu kami majalo hatam, di bagasan las ni roha. Napasom na pasaton barita na uli. Urasi marhite tondim na badiyay. Asa gabi pasu-pasu hatami. Tiala marparbue di tonga-tonga nami. Di bagasan kornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangyang hami tuho. Amin. Hata ni debata nagabesi pahusor-husorota di Manogoton, ima natar surat di Pesalmen biddu 70 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 16. Pesalmen biddu 70 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 16, songonon ma hatani Tuhatta. Dibahen ibana do halongangan di adopan ni oppu nasidai di tanah Misir di adaran Joan. Di bola do lauti patari parhon nasida jala diusong do ahi doson tibunan. Jala ditogihon nasida marhite-hite obbun di arian jala marhite-hite sodang ni api manipat borngin. Di bola do akadolok batu di halongonan jala dipainum nasida doson aek na marbuhal-buhal godangna. Jadi ruar ma akka sungai sian dolok batui, jala mabaor songon batang aek. Ima sahatna, jala nagabe odolan ni jamita ima ayat 12. Dibahen ibana do halongangan di adopan ni oppu nasidai di tanah Misir, di adaran Joan. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhatta Yesus. Selamat tahun baru 2026 mapinasahat tu hita. Alanu nga masuk hita tu minggu parjolo di tahun 2026 on. Di nama muhay tahun na barok kita. Tamado patujolota akan mutihan na arga naukta jalo. Marhite pengalamata di tahun na salpui. Asaboy tabayan gabi bohalta madalani tahun na baron. Suaksonido ng ipola ni renungan di Manogoton. Ima taringot tu na marsiajar siyan pardalanan ni ngoluta.
Di podahon par pesalmen do tu sudut no poso, asa olo marsiajar sian pardalanan ningolu ni opu nasida. Halongangan na jinalo nasida sian debata, nakoktuat ni haporsiaon nasida. Jala ujung ni parngoluan nasida hobar tu naniulana. Sudena gabe si pasor-soron sian turpuk manogoton, ima taringot tu halongangan na pinatupa ni debata. Mulai sian na pinaluan ni debata bangso Israel. Sian parhatobanon di tano Misir, padonganion na saleleng 40 tahun pardalanan di parhorsihan sahat tu tano Kanaan. Alani do hata ni debata nagabi odolan di manogoton, ima halongangan na pinatupa ni debata di pardalanan di bangso Israel sian tano Misir sahat tu tano Kanaan. Adong tulu bagian si hata-hata ima na parjolo halongangan na pinatupa ni debata tu bangso Israel na paduahon pangalahon ni bangso Israel majalo halongangani jala patuluhon parsiajaran sian pangalahon ni bangso Israel. Tarangrangi ma marsada-sada. Na parjolo halongangan na pinatupa ni debata tu bangso Israel. Hamua kadongan ahado halongangan ni. Halongangan ima kejadian na masa di ngulutta. Alay na soboy tarpatorang anggo holan mga sahon logika manang pikiran ni hajol maon. Manang buhapi tabayin laho mga tusi na masai dang boy alusata anggo holan sian pikirata sa diri. Jaldison masay record do adong pangatusyon marhite haporsyaon. Halongangan diguari do peristiwa supranatural. Lapatan na marharoroan sian debata. Lahu patuduhon balga ni luhaso ni debata di ngulut ta jolma. Di ayat 10 tolu 1 10 turpukon takas di patorang sabagian sian halongangan na pinatupa ni debata tu halak Israel. Ima na parjolo di bola debata laut lahu patari parhon bangso Israel. Asa maluan na sida sian pangalilion ni Raja Parao. Napaduahon di pardalanan ni diodingi debata na sida sian nas ni Ari marhite-hite obun. Dohot sian golap ni borngin marhite-hite sodang ni api. Napatuluhon ditikimauas na sida di parhorsihan dang adong si inumon. Di bola debatado dolok batu. Jala haluar maaik marjulak-julak siani. Gabi boy manasida minum rap dohot pinahan nasida. Di jolo ni terpukon boy dota jaha. Di nabukas nasida sian tano Misir. Di patupa debatado halongangan marhite 10 uhum na dihonahon ni debata tu halak Misir. Di puncak ni uhumi ima uhum hamatean tu anak buah baju ni halak Misir dang manahan be Raja Parao. Gabe di paluan nasida mahalak Israel sian parhatobanon ni Misiri. Jalaboy manasida mulak tu tano Kanaan. Hamu akadongan molo tapayuhut-hut pardalanan ni bangso Israel mamuka borhat siat tano Misir mardalan di parhorsihan sahat tu tano Kanaan. Saluhut na dogolu nasida di ramoti debata. Anggonin naroha matseso nang manyan ngulu nasidai alam marhite halongangan na marududutut di padupa debata sude narikot di ngulu nasida. Rade do sude di bayan debata. Sada ngulu na luar biasa do di bayan debata tu bangso Israel. Songon bangso na pinilit ni debata. Na so adong tudosan na di sandok bangso na adong di Portibion. Alay sada sukun-suku tu hita saunari. Bohado pangalahon ni bangso Israel. Majalo halongangan nang pinatupa ni debata tu nasida. Napaduahon pangalahon ni bangso Israel. Majalo halongangan ni. Hamu kadongan hobar tu logika ni hajol maon
Molo nunga rade sude akan narikot di ngoluta di portibion di patupa debata. Tutu marlas ni roha mahita. Molotuk piadok si patupa ota songon hama luyateta. Tuna paradehon narikoti di hita. Tutu hal na wajar doi. Songon hata ni pasa na madok. Pinatikon hujur di topi ni tapian. Tu dia behita mangalaka. Tu si mahita dapotan persaulian. Dalas marohata di si. Hamu kadongan. Macam menarik do molo ta uji mengatusi pangalahon ni bangsa Israel. Dina majalo halongangan na pinatupan ni debata tu nasida. Di ayat 12 turpuk sadarion. Didok. Dang diingot nasida padan binahin ni debata. Jala dijua nasida do manghuton patik nai. Jala di halupahon do aka pambayanan nai dohot halongangan aka na pinatari dahon nai tu nasida. Hombar tu ayaton suku-suku dihita. Buasa boy sungoni. Buasa boy lupa halak Israel. Tu aka halongangan nang pinatupan ni debata. Lupa nasida di padan nang pinatik kon ni debata. Buasa lupa nasida di na pinaluan ni debata siyan par hatobanan ni Mesir. Di na binola ni debata laut lahu paluaw nasida siyan Raja Parao. Diodingi debata nasida siyan mohop niari dohot golap ni borngin. Marhite obun dohot tiang api. Tiki male nasida di parade debata si panganon manna. Manang tiki mawas nasida di parade si inumon nama pultak siam batu. Asa boy atusata suku-sukunon tapatakas majolo. Ahado lapatan ni nalupai. Jala buasa boy hita gabe lupa. Lupa ima sada kondisi na masa dingoluta. Ima ditiki na soboy behita marningot akanong masa ditiki na salpu tungoluta. Ahado mambain kita lupa. Pandok ni ahli psikologi adong tolu situasi na mambain kita lupa. Na parjolo ima memori jangka pendek. Ima kondisi lupa ala ni kejadian berlangsung sepintas lintas. Aladang taparohahot kita na masai takas. Di si salpu tabereng na masai. Holan di bagasan 30 detik nunga mago siyan parningotata. Napaduahon godang si ingoton na baru narongom tu pikirata. Gabe tardodoni ma singoton naung adong hian di parningotata. Aladang taaturehon be songon na parjuli gabe lupa mahita disi. Napatuluhon singoton naung leling adong di utohotokta. Alay dakyata takasi manang tarukari. Jalalam leleng singotoni dakya be taaturehon gabe magoma siyan rohata. Hamu akadungan marhita tolu penyebab ni halupaunon. Boy depakyat talah patorakon. Boasa lupa halak Israel di halongangan na pinatupan ni debata. Na parjolo memori jangka pendek. Di son pangatusyon ni halak Israel taringot tu halongangan ni holan sekedar sepintas manang rambas laos. Holan sekedar kebutuhan ni pardagingon si panganon dohot si inumon. Di si salpu si panganon ni salpu masude. Dak pola tubuh di rohana ahado lapatan ni si panganon ni tuha porsyaon. Jala ise do na paradehon gabi lupa ma nasida lapatan ni haporsyaon. Napaduahon anggo dimulanay di auhon nasida do halongangan na pinatupan ni debata tu bangsona. Jala di hamaloteon nasida do alay di pardalanan ni ngoluna. Macegudang maaka si ingotan na baru na manggohi rohana. Gabe akan ay baruin nama di parohahon.
jalalaos magoma parningotan di halongangan na parjoli. Napatuluhon ima diulahon na sida do halongani ditiki binamasa halongani alay salpui dang be hiadi ingot na sida dang dia turehon be dang dirukari manang disungguli be di ngolu na sida gape lupa ma na sida saluhutna. Hamu kadongan secara psikologis tarsongonima na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel umbahen lupa na sida di nasa halongangan naung pinatupan ni dabata di bagasan ngoluna. Memang molo tabereng sian hapor siaon molo adong sada bangso songon halak Israel secara kolektif na sida lupa di halongangan naung pinatupan ni debata ima sada sisukunon nama hapor siaon ni alai molo adong hapor siaon na mangulu di nasida dang mungkin halupahonon na halongangan na songoni molo tapayut-yut pardalanan ni halak Israel di jolo na sida do halongangan ni alai holan silehon-lehon sabing dang songon parbuen ni hapor siaon alai holan sekedar hak istimewa di bangsa na pilih di bata lupa na sida di balik ni halongangan ni adong do kewajiban na ikon ulahonon na hobar tu padan naung pinatikon ni debata tu na sida napatuluhon parsiajaran sian pangalahon ni bangsa Israel. Hamu akadongan asaboy atusanta na masa di ngoluta sanari kul parjolo do atusata na masa di ngoluta di tikina salpu marhita na manakasi pardalanan ni ngoluta di tikina salpu taatusima na masa di ngoluta nuaeng martaba maparbinotota taringot tu situhu ni parngoluon matoras manang pangatusyota di ngolu na di portibion suang songonido nang bangso Israel nunga di jalo na sida ragam ni halongangan na pinatupan ni debata di golu na sida alay matsay murado na sida magtalupahon ni atong ahama si bahenota asa unang lupa hita dinadenggan naung dipatupan ni debata tu hita mangalusi suku-sukunon tatakasi majolo ahado na mambahin hita boy lupa na parjolo boy do hita lupa ala ni parningotan sepintas manang sesaat gabay tayo tong halongangan ni songon kejadian rutin sambil lalu si lehon-lehon fisik sambing jadang taatu si pakorhon ni na halongan ni tu hapor siaon mulusongon ni dang marlapatan be halongangan ni di ngoluta jala mago ma halongangan ni sian parningotata morsongon ni muse hita dia ma si bahenota tapature ma pangatusyota taringot tu halongangan ni ala halongangan ni do dalan ni debata laho patudu huasona tu hita jala pasingot kot hita asamar sobat tu ibana di bagasan uduk dohot seret ni roha na paduahon boy do masa halongangan ni di ngoluta di mulana di kita jalo denggan halongangan ni di bagasan hapar siaon alai mardomu tutiki godang ma singoten na baru narongom manggohi rohata gabe tarujun ma hapor siaota dang be tabereng halongangan ni songon denggan basa ni debata alai gabe songon parbue ni hamaloon dohot halo jauta namai gabe taetong mai prestasi pribadi hasurungan ni diri tesambing dang be asini roha ni debata napatuluhon ima na makaparsyay halongangan di mulana sabing jala diudut na dang be disungguli haporsyaw ni ala holan haporsyaw tu diri na sabing nama na mangulu di rohana dang makilala be
ibana di holong na pinasahat ni bata na mandungani nguluna jala na palua ibana sian hamatian. Pangalaho si songonima na boy mapatubu rimas ni debata gabi Roma aka hamaulon isarana aka bencana parporangan ragam niya kasahit dohot hamatian laho pasingotlot kita asa mulak manada debata. Hamu kadungan molo rumang ni halupaon na tuluon masa tuhita ahama bahenota tapamanat majolo pardalanan ninguluta sa lelengon asa taboto adigan duhita lupa di denggan basa ni Jehovah dukon ni tarangrangi ma rumang ni halupaon naung masa tuhita na parjolo naing ma takas tahaporsyai di batado mengatur pardalanan ninguluta sa leleng di portibion do pihita asa unang lupa hita di denggan basa ni tuhata ikon takas mata haporsyai di batado na punahi taluhut panggul miton ninguluta molo nunga songon ni haporsyata pos marohata dang naululupa behita di halongangan na pinatupan ni dibata. Taboto ma akapasu-pasu manang pangurupyon ni dibata naung tajalo di nguluta. Molo nunga taulaho ni Maria iya matodita laho mamuji pasangapon dibata di bagasan nguluta. Didok hata ni tuhata do di 5 Musa 8 ayat 10 sada songonon. Atong radoti hamuma dirim asa unang lupa roham di Jehovah di Batam. Gabe dang diradoti ho akatonanai uhumna dohot aturanna akana huhatahot tuho sadarion. Atong hamu akadongan tatadama halongangan naung masa tu hita. Asa adong bohalta laho madalani tahun nai baru 2026 on. Amin. Martangyang mahita. Ale di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliati maruhanami di ho al dilehot hodo di hami persyajaran na arga taringot tu panandaon ni halongangan naung pinatupam dinggulu nami. Asa boy gabi bohal nami laho mandalani ngulu nami siapari. Lehon madihami haporsyaon na mangulu asa boy hami manada jalam marningot nasa dinggan ni basam naung pinasahat mutu hami. Marhite panandan nami di akahalongangan naung pinatupami di ngulu nami. Lam takas maboton nami aka sipatureon nami. Molo salelengon ala ni halebbaon nami hurang panandon nami di halongangan naung pinatupam di hami. Ale Tuhan asimaroham di hami sesama nasa dosa nami songoning hanang halembaon nami asa margogo hami lahu pature ngolu nami hombar tulomon roham urupi hami marhite tondim na badiyay asa marsihohot haporsyaon nami mangoloy ho asa margogo hami lahu pasauton lomon roham di ngolu nami. Hupasat hami matangyang namion, holan mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Sintua B. Siregar di nomor HP 0815 8465 7186. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 19 WIB. Renungan Harian Salom.
Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor HP 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Belseria Borusinaga di nomor HP 0813 8198 9210. Jam ibadah dan gembala. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Rameria Boru Pardede, bersama 23 orang sintua dan 4 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Melkida Boru Panggabean di nomor HP 0813 8683 3174. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Selamat tahun baru buat kita dan selamat menjalani tahun 2026. Horas.